KSA Diphu District atum amethang asai hem Manja along pherangke amei kangni. Karbi Student Association Hamren District Committee ingdeng kep klung chingsai amei kangni. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Rupali Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. KSA atum pherangke amei kangni along KSA ameiphu Bisnuram Phangcho, kongchunbang Mohen Taro, ULDC ameiphu Mongol Sing Timung lapen song klemrapet atum chetongdun. Labangso amei kepadopon lake jasemet pet kedamtang arni social media, Facebook, WhatsApp lapen news along keklang Manja pen damchot Langvoku pu adung alongle alam ke aputhaksi pado. Labangso amei along KSA ameiphu Bisnuram pen kaningjepon lake labangso alongle ke Longki Phangcho asopo Sonjoy Phangcho kenamdun ahoklo lapen thangnat kipuji athai ave. Karlitang Sarthe Terang pu abangphusi keso dokok ajoine pen keso kachelangji aphan pura longle tirva damsi kejor pusi meiphu lapen Karlitang Sarthe Terang ahem asor atum ningjepon. Lasi aphrang pen ke thangnat alam ke ave sita non kopi koson pen lone lapuson alam ke dokok ma pusi Basa Teronpi Vophong Terang ahem asor ningjepon. Kania Kathar arong asor lake non hetsi kevanglang. Lapen latum kedo adim abangke EM Mongol Sing Timung aphan rubber abiri pangpudetsi akaprek kenangji pusi kekhangdun puta ningje. Komat ma kechokche halaphan sodak pen KSA pen chesongji lapen dharna sitame donangkokpo pusi ningjepon. Lapen angsong an higher authority aphan sitame palenangkokpo jongsi alam klangbomlang pulote puta ningjepon. Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News. Bang president ningje nangkok athe alanglitum koposonsi bang longle dolor le pithidun a-system lapen alanglitum amena asai chi-okok pen lason kosonsi chomatha hai ma. Alanglitum chematha chetha. Jongsi ako amena jongsi amena atum longle vek kachejor nelitum asong pen thang kipudun alam the ave. Amena longle arlo pute alam thang atum ta documents nangchepaklang nangji si. Alanglitum documents avepin pen lason nangchepaklang. Bang longle am thidam joksi ako rat aphan kejor kepamanghu. Lasi rat atum ta nangtum matha ding pensi haladak alongle komat alongle si ahok ma ahok ke ma labang langtha. Ladet pensi nanglitum ta namnun nangji. Kali pulote non sa pamanghu pamang rampo. Nanglitum ma poisa nang-endet. Ke mo nangtum ta longle chilongle, apoisa ta chilongle pute nangtum kosonlo. Lason pute neli ta lason, o along kaprek adim, o lake neli longlelo, jong dampo, nangtum nang namut. Dia suri pho pen, suri kep pen. Mo aphi ke pupo, o lake laso amuka longle kali. Ke laso poisa ta pithethelo, alongle ta pithethelo. Ke rat atum ke kemanghudun adim ke daklo. Lasi rat atum manghu nangne, ahemphu dolor alongle lake. Lasi hadak abangke nangtum chijok nangnelo. Non lason hulustur, lapen monsam lason isi nangtum tame non ason chepabiji je dara, akaprek nangtum asai do lahai le chiklem dong. Non lason non abangke soluk sodak, lason non abangke vang nangnelo, ingsamjin pen le do nang. Lasi hadak abangke jitu nangtum kemang labangke chokchelo. Neli hem asor ta, akisar kedo ahut, neli lokhai ako kedo ahut ta, neli lokhai aphansi laso alongle aphelang ke ketikang jalo. Tikanglo amatsi neli hem asor abangke bang nepi nephu tikang alongle apot. Ko nepo ta nephan nangtikang vek apotsi ne suta sudetlo, ne chojordetpo. Ko amatsi chojor-ikdetlo. Anke jordet pen aphi ta thang alam ave. Anke non ke kopisi alam dokok ma, ko jalo neli ke. Lasi nanglitum aphan nai chiningri ke la neli lo. Ramthepi pu laso alongle ke aphrang neliphu Bonglong Terang, Karbi Anglong gaonbura. Lasi neliphu abangke kenilo la, neliphu Bonglong pen akleng, neliphu Horchot aso akleng si lo. Lasi neliphu Bonglong abangsi neliphu Sarthe Terang aphan longle chipilo, nang ta mo rong chokimoi, Sarthe tame nang ta nang longle do nai, Sarthe neliphu nang laphan pilo. Laso pen pidet pen aphi Honori Kathar atum vanglo dak 1986. Anke laso ta methang Karbi amonit pusi nelitum ta pudunde, neli akleng ta non ke bangso pirthe pen chiboilo. Sitame methang amonit pute pado nang, nelitum het alam ta neli rong ta chokimlo, alangli ta dome thakmelo. Aphi thu la Kuki Karbi a-clash ahut amat alanglitum ta kibe keche damlo. Lapen laso kevang pen ako alangtum ta arong kaprek ason dolo alanglitum ta. Laso pen se rong asar kebat ta neliphu Bonglong atum si batlo, lapen neliphu Bonglong atum rong asar batdet pen aphi sitame lason khajana mayana alangtum rong asar det lason ta do. Sitame halaso ningkan kethom dun pen non aphi abang ke dunde det. Dunde pinlo lapen arong sitame non Bonglong Terang nelitum akesam pen ta arong kaprek si do alanglitum. Amatsi nelitum ke hala neliphu Bonglong nangkepetekang nelipo aphan, ako nelipo ta neli akleng aphan khangno lahai lang. Amatsi nelitum abang ke Amlokhi, Amreng arong, dak Merong Phar arong, oke kaji an pensi lang kaji chot, sitame halaso Hamari Kathar atum inut ta nangdunde. Laso alam, amatsi nelitum abang ke neli ta cancer keso dokok amat la 1655 bigha ke ahok lo somi phangcho phangsi jo ekdal. To Kathar arong asor atum abang alanglitum patta kacheselam ma, mate nanglitum pot long, longle jor-et si keselam ma, la halatum abang. Lake non aphi si son apatta do pu nangpaklang sitame halaso ke lason apatta do pu ke arjulongle nelitum abang ke. Oh, la nelitum alongle lo, laso kejor ke 2004 lo ne 5 lo ne, an ke neli ning ave la, neli kakleng atum si kedo, anke non neli kakleng abang si voyur mat lahai alu achet ave. Karbi Student Association Hamren District Committee ingdeng kep Krungchingsai Amei West Karbi Anglong District Amri Ulukanchi Rongmanpi aklam along nithom apharman kangnipon along kejutsi arni mei kangnipon. Karbi Lo Charli Asong mate Karbi Student Association Hamren District Committee ingdeng kep Krungchingsai Ameipi West Karbi Anglong District arlo Amri Ulukanchi Rongmanpi aklam along nithom apharman kangnipon along kejutsi arni rat ameipi along mei chepahemphupon Thare Bisnu Teron, KSA ameiphu Hamren District Committee ahin pensi ingsamjin pen mei charipon. Bangso amei athepi ke-enpon lake Article 244A kepachun henlo khei kerengji abidi pusi enpon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun Robindra Rongpi, Advisor KSA, lapen phapangjang alohi aman pen kachetongdun Elvin Teron, ex-EM Karbi Anglong Autonomous Council, Ma'am Merlin, ADC West Karbi Anglong District, anparta kachopha alohi pen Khorsing Teron, JACAS Chairman, Gorkha Student Union, ASU Student Union, Khasi Student Union, Chief Advisor Paul Sten, KSA Central Committee ameiphu Samson Teron pen kongchunbang Biswajyoti Teron atum pen chenglok ongdung KSA Central Committee abangphu abangphi atum chetongdun. Anparta kaprek kaprek District Committee abangphu abangphi atum ta chetongdunsi alir alon lapen ardi pidun. Labangso asai angdeng along chingvai chingsaidet pen lamthe kacheraipon lake kechengsi West Karbi Anglong KSA isivet eklaivet donangpo. Hini angdeng 244A apharman KSA pen kachesong pangchengponpo. Kethom angdeng West Karbi Anglong College do-an along sitame Science, Commerce kacharli longji aphan chesongponpo. Phli angdeng aphrang ason High School lapen College along Karbi pindeng sumpot pachethang long nangji aphan KSA pen ase angtong chipiponthupo. Pho angdeng longri adui ahoi kahuri sai alam kepachundap prang nangji aphan chesongponpo. Throk angdeng Hamren District KSA Committee pu alar West Karbi Anglong District KSA Committee pusi biponpo pusi lamrai ripon. Bangso ameipi along Khasi Student Union, Gorkha Student Union, ASU Student Union atum pen lamthe kejaipon lake Karbi Anglong arlo kopi issue ma kedo-an along sitame KSA atum karjapon along anke kaike sitame alanglitum ahin penta nangcherap chetodunverpo pusi rat athengno lamchak chipitekang. JACAS Chairman pen kaningjepon lake Hemprek kehang 1951 pen chesongbom vangbomsi pini arni anta chesongbomlang, bonta kopi apotsi pini arni anta kechun un-edet ma? Lake Karbi arat atumsi Hemprek kehang kechokche puta ningjepon. Athe Karbi arat atumsi Sixth Schedule hangdet, Autonomous State hangdet, Separate State hangdet apot isivet hangpetpedet apotsi pini arni anta Karbi arat akar-i Hemprek kechunpon un-edet, kachingrum thekthe, ning isivet do thekthedet apot pusi rat angno thanpon. Lapen akaprek akaprek alohi atum pen kehangpon lake KSA aro do-an ta chingrumsi eklaivet dothip nangpo pusi KSA aro kedo-an aphan ta choningripon. Lapen KSA pulote political a-leader chibiri puta alohi atum pen ningjepon. Bang rat ameipi arni kangsam apor phai throksi ansi pajutpon. Lapen ajo apor Lunkan Malin along Karbi Anglong pen nongnam kachethangklong alunsepo Mirlongki Rongphar, Trinel Rongphar atum jumesen jumesen alun parjuponsi rat aphan aning parong. arong pon renti. Dorsing Terang report, Karbi Daily News. Khatkhati check gate along pen ganja kg 6 kenepdun long. Aru achiklo niphai 13 arni porphai 6 malom Khatkhati check gate along kakhurupdun ahut ihum Tata gari Dimapur pen vangbom AS01 FC 3711 a-number along pen packet 70 ganja police atum pen kenepdun long. Bangso ganja isi packet along pen kg 10 kadokave pen kg 600 ganja kenepdun long. SDPO John Das pen kethan pachini pon lake international market along ador lakh 60 doji. Lapen banghini amonit Ranjit Singh arta 43, Punjab asor lapen Abdul Muktali arta 23, Bokajan asor atum aphan police atum nepdunsi Khatkhati police station along an ponsi arju pon bomlo. Salendro Tokbi report, Karbi Daily News. এটা গাঞ্জা packet recovery কৰিবলৈ সক্ষম হৈছিলোঁ। আৰু যাৰ ৱেইট হ'ব আপোনাৰ 600 কেজি, মানে 6 কুইণ্টেল। কেইজনক আটক কৰিছে, ছাৰ? দুজন মানুহ ইতিমধ্যে আটক কৰা হৈছে। ছাৰ, ক'ৰ পৰা ক'লৈ নি আছিলে গাঞ্জাখিনি? বৰ্তমান আপোনালোকক আমি জনাব নোৱাৰিম, কাৰণ still operation is going on। ত' বাকী ডিটেইলছটো আমি আপোনালোকক পিছত জনাব। গাঞ্জাখিনি, ছাৰ, বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব? পাৰ কেজি 10,000, সেইটো হিচাপত আপোনালোকে ধৰি ল'ব। ছাৰ, আৰু কিবা ৰিকভাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে নেকি বৰ্তমান? নাই, এইটো গাঞ্জাখিনিয়ে পোৱা হৈছে, বেলেগ আৰু Thank you, sir. Pini anerlo porphai 3 malom pherangke asai hem Diphu along so-arlo asong KAWJF, KNCA lapen akaprek kaprek asong atum inut KPLT abangphu inut arta kijumhek animsopi aphan kat inghu ponjui aputhak pherangke amei kepadopon. Labangso amei along Bullet Beypi lapen Songklem Rapet asangpimar atum cherap chetodun pen mei kangni ardi pidun. Labangso amei kepadopon lake kedamtang arni inut KPLT klembang inut hemepi asopi aphan arta kijumhek animsopi aphan kat inghu pondet aputhaksi padopon. Labangso amei along so-arlo atum aphan mek renglor mek angno alongsi lapuson keklem ke so-arlo atum aphan phere meme asonlo, thangnat keraikom avedetlo pusi mei along ningjepon. Lasi kelongdap prangji aphan song do-an atum lapen rat atum sitame cherap chetodun nangji pusi choningripon. Anparta hala kepondet aphan sitame aron ateng pen sodak pen ingsai padoponji pusi ningjepon. Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News. Pahoma nangji. Athe haladak itum kisuman hadak a-news kepilong itum thekponlong, song amen do ladak. Lasi song pulote song keja ke anuttin atum ta song do, lapen kaprek kaprek asong ta do. Puvoiphit ta song keja abang pulote khei longri keme ji aphansi song ke kebi lapen kapareng lapen athang ta kapathek. Lasi song atum aphan pulote Karbi arat do-an sitame aning kachethe do. Lapen song dolo pulote isi aning kethe parpik an do alangtum aphan. Lasi song atum abang jongsi keme akai, keme akam aphan rat aphan paklang pon thekthe pulote rat atum ke kacharli dun chot atum. Lasi keja atum aphuthak, keja atum pulote lake mesen nangji apotsi song atum aphan ta neli choningri, song atum ta komane asong along kedodun pen kaheno kapachoklem abang choklem keja nangji, athe ladak song aphan ta matha nangji. Song anong abang pajinung ne nangji. Lasi kechokche abang nangji kenangsot. Tangte pi apotsi itum khei keja angbong ta cherap redet. Kopi apotsi itum so-arlo asong atum anta itum akejok abang avedetlo. Mate itum labangso apirthe along, labangso akhei along itum so-arlo atum avedet nangji ma? La-ansi nangkelang rem. Halabang itum ning oipik lapen ning dopik. Lasi kevang kelang arni sitame lason abang ke, abangphutin abang ta klemkledet nangji, itum kacherapsi itum mang nangji. Emethang keja nangsi chepasung rong pote, bang atum ke itum aphan nangrap pon abang avedetji pusi neli mathadam. Lasi law and order atum aphan ta choningrilo, lapen ladak kaprek kaprek hamphang asong atum aphan ta nelitum chini, lapen ladak atum aphan ta choningri ingtung, je kadokave ta laso aphuthak along alangtum aphan cherapdun asonte mesenji pusi neli pudam. Lasi non ove kimi atum aphan jongsi itum raidunde, lapen ove kimi atum aphan jongsi akhei no tovar than rong pulote, itum kevangji lang ephrang akai arni adin abang ke itum akeme tovar thekpon longledetji. Lasi arnivang si itum so-arlo alam ke, so-arlo alam ke abang ke itum arjulongver. Labangso so-arlo alam ke abang ke kadokave itum tame karju ponjok thotji aphansi mena mena tame responsible. Pini abirta abang ke la-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.